DFO Chandel na sinduna ngasi Chandel gi liwa Changdingda leiba ST Pol Higher Secondary School da Malem Pumbagi pangthokhare Wetlands Day ga loinana Forest Fire gi Awareness Palan pangthokhare Mahairoi lisingama chani romna loinana School gi Oza Singh amadi Forest ki staff singa loinana pangthokkiba palan da DFO Chandel Dr. N Munan Maitai amadi ST Pol gi Vice Principal Albert Komsu Sarugyake ngasigi palan thoramga mari leinana Dr. N Munal Maitai DFO Chandel na haikibada wetland laitrabadi malemda jiba panbasu leiroi wetland sing asi malemgi khwaidagi maru oiba saruk amani wetland sing da ngayok farm tausinba lau ushinbana chingba kayana ngasidi Manipur gi wetland gi Fumfu Mari Dasmik Mangkre Maramasina Loktakta Natana Lemhoriba Pat Singh Pulem Pat Karung Pat Khoidum Pat Lausi Pat Laukoi Pat Sanapat Yaral Pat Poirau Pat Lamfel Pat Waithau Pat na Chingbasing Akoina Kananaba Yadabani Haiki